الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жакъа ниж нужехъе рачӀи, нужер гьанир цӀаларал чи гьечӀо гуро вугев. Нужер гьаниб нужеда лъала МухӀаммад Расул, гьев Дагъистаналъул гӀалимзабасан цуяв вукӀи, ва гьединго МухӀаммад Анварги гьесул мутагӀалим, гьевги церего гьасухъ цӀаларал мутагӀилзабасан жив кколев вукӀиги. Киниги цӀияб жо бокьулин абулеллъидал, كل جديد مرغوب абун, гьелъ рачӀарал ккола ниж нужгун дандчӀвазе бокьиялъ. Ва хьул буго нилъеца цоцае пайда гьабилин абунги. Нилъер жакъасеб тема ккола исламалъул тӀадегӀанлъи кин нилъеца балагьилеб абун. Нилъеда лъазе ккола нилъ рукӀи къавм Аллагьас исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал. Ислам бачӀизегӀан гӀарабал кин рукӀарал абунани, гьеб бицизе ккеларо. Нилъеда гьел рихьула жагьлуялъулъ, гьединанго цоцадехун фитна-кьалалъулъ, нахъе ккеялъулъ, цогидал румазда, ферсазде данде ккун. Дагъистаналъул халкъ бусанани, ислам бачӀизегӀан нилъеда гьезулги тарих гӀемер беццулеб куцалъ бихьуларо. ХӀакъикъаталда нилъ ккола къавм исламияб диналъ гьарурал гӀадамал, исламияб диналъ ратизарурал гӀадамал, исламияб диналъ тӀадегӀанги гьарурал гӀадамал, исламияб диналъ рукӀа-рахъинги малъарал гӀадамал, исламияб диналъ гьаб дуниял бижарав Халикъасдеги тӀуритӀарал гӀадамал. Цинги рес гьечӀо, гьеб исламияб дин нилъеца ккурабгӀан заманаялъ Аллагьас нилъ тӀадегӀанги гьаричӀого, гьеб исламияб диналдехун нилъеца мугъ банагӀан заманаялъ рес гьечӀо Аллагьас нилъ инжит гӀудурегӀанги гьаричӀого. Гьеб исламияб дин бараб гьечӀо хӀакъикъаталда загьирияб жуялда. Нилъеда лъазе ккола масжидал берцинал рукӀунин абун, мадрасаби чӀахӀиял рукӀунин абун, исламалъул берцинлъи нилъее щолареблъи, нилъеца гьел машгитаздасан пайдаги босулеб гьечӀунани, мадрасабасан пайдаги босулеб гьечӀунани, жиб сверизе букӀи хӀакъикъаталда цо исторический, цо архивияб здание хӀисабалде жиб-жиб жо. Гьелъ нилъеца Аллагьасул диналъе квер бакъараб заманаялъ рес гьечӀо Аллагьас нилъги тӀадегӀан гьаричӀого. Гьелъ Аллагьас сурату МухӀаммад абулеб сураталъул анкьабилеб аяталда хъвалелдасан ккола: «يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «إن تنصروا الله», нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, «ينصركم», Аллагьас нужееги квер бакъизе бу, «ويثبت أقدامكم», Аллагьас нужер хӀетӀеги щула гьабизе бу, ай нужее къуватги кьезе буго абун. Нуж рукӀизе ругила нужедаго жанибги цулъи бугеллъун, тушманасда дандеги нужер къуват цӀикӀкӀараллъун. Нилъеда гьеб бихьула исламалъул авалалда кин букӀараб абун. ГӀумар бни ГӀабдул-ГӀазизил заманаялъ бусурбабазул цуяв асирлъуде ккедал румазухъе, гьес гьесухъе хъвараб кагътидасан ккола: дуца гьев виччачӀунани, жинца духъе бу битӀизе бугила, авал гьеб будул дуда аскӀоб букӀулеб, ахир жинда аскӀоб букӀулеб абун. Гьеб букӀана ислам жодоца ккураб заман, бусурбабазда жаниб цулъи, вацлъи бугеб заман. ХӀакъикъаталда гьеб исламияб дин чияс ккураб заманалъ, кин гьеб кколеб абунани, жив-жив инсанасда жив щив абун лъай. Букьарасда нилъер цӀеханани, кто ты-ла абунха, жакъа гӀурус мацӀалъ абуледухъан, мун щивин абун. Нилъ хехго рутулабизе, живила пуланав начальник, живила пуланав директор, живила пуланав олигарх, живила пуланав цинги чемпион, живила пуланав цинги цо пуланав группаялъул цинги кӀудев абун, гурищ, гьеце цугидаб, амма жаваб кьулел чи цӀа дагь рукӀула дун Аллагьасул лагъ вугин абун. ХӀакъикъаталда Аллагьасул диналъе нилъеца хъулухъ гьаби ккула, нилъеда жив-живасда нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀи лъай. Бищун кӀудияб сифат дуниялалъул рукъув чиясе гьеб буго гӀабд, лагъ. Аллагьасе гьабулеб лагълъи нилъеца хӀакъикъияб куцалъ цинги тӀубазаби. Гьел тӀухьдузда хъвалелдасан ккола ГӀабдуллагь, ГӀабдуррахӀман, гьеб кколила бищунго хириял цӀараздасанин абун. ГӀабдасул сифат щибха кколеб? ГӀабдасул сифат ккола жив вукӀи чӀухӀичӀев. ГӀабдасул сифат ккола жив кванилъ ва ратӀлилъ ва гьеце цогидалъулъ исраф гьечӀев. ГӀабдасул сифат ккола жив жиндир сайидасе, ай лагъасул сифат, мутӀигӀав вукӀи. Нилъее гьеб кинабго камилаб куцалъ бихьизабулеб бу аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьас жиндие сифат гьабурав аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, Суратул Исраалъул авалалда, «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи» абун. Гьев Аллагь жинца вацӀцӀад гьавулила ягьудияз, насранияз гьарулез мекъиял сифатаса гӀицӀавулила жинца жиндир лагъ вачарав. Масжидул ХӀарамалдасан Байтул Макъдисалде абичӀо, ай жиндир авараг абун, расул абун, халил абун абичӀо, абуна жиндир лагъ абун. Жакъасеб къуялъ бусурбабазе жал Аллагьасул лагъзаллъун рукӀизе букьунгутӀи ккана сабаб, бусурбаби чанго батӀа-батӀаял къукъабазде рикь-рикьи, гӀарабазул хӀукуматал къутӀ-къутӀи, ва гьелдаго цадахъ жодода тӀаде жодоца бачулеб бугеб балагьги фитнаги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, радакье вахъун, къасе вахъун, жинца Аллагьасе хӀели-гӀуди гьабулеб букӀараб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиги-жуги жиндир хӀетӀе гьурулеб букӀараб бу. Бадруялъул къуялъ Жабраил малаикги вачӀун, асхӀабзабазеги аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, бергьенлъи къутӀи цинги кьеялдалъун, хадубги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасдехун вуссун, хӀелун, гӀудилев вукӀула. Жиги-жуги кӀигъажалда бугеб чухъа гӀуду буртанинги буго. Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аварагасда аби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, я Бичасул аварагила, мун дурго напсалда гурхӀайин абун, Аллагьас дуе бергьенлъиялдалъун къутӀи кьечӀищин абун. Аварагас щибила абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, живила Аллагьасе шукру гьабулев лагълъун жив тӀасавуларин абун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола, гӀадамаз чи кӀуду гьавизе букьананила, гьев чи кӀуду гьави хӀакъикъияб куцалъ, цинги жив кӀуду гьавизе кканани, гьеб букӀуларила, жив халкъалъ мерхьулеб бисатӀ, ай халичалъун жив вукӀун гурунин абун. Нилъеда бихьана аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, Маккаялда къурайшазул мушрикуназ гьабураб зулму. Нилъеда бихьана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, Мадинаялде вачӀидал ягьудияз гьабурал макру-хӀила ва гьеце цугидабги, гьеб киналдаго цадахъ авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца кинабниги захӀмалъи баччулевлъун. Гьелъ Исламияб дин гьеб ккола инсанияталъе бищунго къварагӀараб витамин, жиб гьечӀунани батӀа-батӀияб аллергия обществалде тӀаде балеб. Щай жакъасеб къуялъ наркомания бугеб? Диникълъи. Щай жакъасеб къуялъ гӀадамазул гӀемераб боцӀи-мал бугониги, жодор яшав берцинаб куцалъ гьечӀеб? Диникълъи. Щай гӀадамазул жакъасеб къуялъ цоцадехун гьуинлъи гьечӀеб, масжидал, мадрасал ругониги? Диникълъи. Гьеб дин букӀараб гӀоларо, дин гьабизе къасд, хьул, желание абула, гъобги нилъеца тӀагӀизе тезе бегьуларо. Гьелъ исламияб дин нилъеда бихьула рахӀматалъул динлъун. Живго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас халкъалъе рахӀматлъун витӀун вукӀарав киниги. Гъобщинаб зулму къурайшазул мушрикуназ гьабуниги, Макка бусизе улеб къуялъ, цинги цо къукъаялда тӀад тун вукӀарав бетӀер ансаразул цуяс, сахӀабияс абула: «Ал-явма явмул малхӀама», жакъа бугила нилъеца гьанкъутӀулеб къуйин абун. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гъоб хабар щведал, аварагас гъосие бадиб чӀвайги гьабула, жинца абула: «Ал-явма явмул мархӀама», жакъа бугеб гуйла гурхӀалил къуйин абун. Кинаниги жиндиеги асхӀабзабазеги зулму гьабуралщинал къурайшал жинда цере хетидал, жинца гъозда цӀехе, щиб жинца гьабилин нужеда кколебин абун. Чангиязда ккеларищ вахӀ чан чидайха кварида вана, чангиязда ккеларищ чан чидай жанив тӀамуна, чангиязда ккеларищ чан чиясдай тӀил кьабуна, гъоз абуна: «Ахун карим», цинги хирияв вац вугила, «вабну ахин карим», хирияв вацасул васги вугин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъозда абулеб бу: «Изгьабу, нуж айла, антуму тӀулакъа, нуж тӀасалъугьун тарал ругин», – абун. Нужеца хал гьабе, нилъее аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахърилълъиялъулъ берцинаб нахърилълъи бу Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, берцинаб усва, жакъасеб къуялъ нилъ цоцазда тӀаса лъугьулел ругищ? Чан вугев кӀиго вац кьалда вугев? Чан йигей кӀиго яц кьалда йигей? Чан вугев кӀиго вацал цоцазда кӀалъаларев? Чан вугев кӀиго тухум цоцадехун балагьи гьечӀеб? ХӀакъикъаталда гьеб гуреблъидал нилъеда исламияб диналъ малъулев вугеб. Кинавниги гӀадамал лъимер хатӀалъулев жо вуго. ХатӀалъанщинав чиясдаса гӀадамал барщулел ругонани, мугъ бан руссулел ругонани, жакъасеб къуялъ дуниялалъул рукъу цоцазда кӀалъалев чиго вукӀинаро. Кибха нилъер жакъасеб къуялъ тӀаса лъугьун те буги? Гьеб ккола нилъеда жаниб напс кьараго букӀи, жив-живасда жаниб дун абулеб рагӀи бицат букӀи, жив-живасда жаниб бищунго диналъ какараб чӀухӀул гӀаламатал загьирлъи, кагӀан гъос абуниги жиндир ракӀ бацӀцӀадаб буго дун лъикӀав чийин абун, гӀамалалъ гъосул рагӀи гьереси гьабулеб букӀиги. Гьелъеб исламияб дин нилъеца ккураб заманаялъ рес гьечӀо нилъ гӀалималлъунги рукӀичӀого. Амма исламияб диналдехун мугъ байдал, нилъедаса жагьилав чи вукӀизе рес бугищ? Щиб гӀелму гъосда лъани щиб бугеб жиндир Халикъ гъосда лъалев гьечӀунани? Щиб гӀелму гъосда лъани щиб бугеб гьев Халикъ БетӀергьанас нилъеде гьарулел хитӀабал, авамирал, амраби, нагьяби гъосда лъалел гьечӀунани? Гьединго исламияб дин нилъеда бихьула, исламияб тарихалда жаниб кинаб гӀадалат, ритӀухълъи букӀараб дин бугеб абун. Балагье нуж, балагье, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, аскӀор ягьудиял рукӀана. Ягьудияз макру-хӀила гьабун гуруго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цониги ягьудиясда зулму гьабунин тарихалъ бицулищ? Ва цониги насраниясда зулму гьабулинан бицулищ? Хадур рехун рачӀарал хулафазги цунигияв зулму гьабунилан бицулищ? Дозул заманаялъ бусурбанал гуразда жодоца зулму гьабичӀеб заманаялъ, жакъа нилъеца АхӀмадица МухӀаммадида, МухӀаммадица АхӀмадида, ГӀалица ГӀумарида зулму гьабиялъул магӀна щиб букӀул? Гьеб ккола, нилъ хӀакъикъаталда цӀарал паспортала бусурбабазул ругониги, гӀамалалъул рахъалъ нилъ исламияб диналъул мангьажалдаса рикӀкӀадал рукӀ. Гьелъ исламияб дин гьечӀо дол цо депутатаз каранда балеб цӀва гӀадинасеб жо. Исламияб дин буго хӀакъикъаталда чияс 24 сагӀаталъ хӀалтӀизабизе кколеб жо. Гьеб 24 сагӀаталъ чияс хӀалтӀизабиялъул къадаралъ Аллагьас гъосие тӀадегӀанлъиги кьезе бугеб, хӀалтӀизабунгутӀиялъул къадаралъ Аллагьас гъосие гӀудубигӀанлъиги кьезе бугеб. Гьелъ исламияб дин гьеб ккола гьайбат, гьайбат гьеб ккола кида, нилъеца мангьаж нухлъун ккураб заманаялъ. Гьелъ асхӀабзаби аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, рачӀулел рукӀаралу, Бичасул аварагила, жодода малъейила духъе Аллагьасул рахъалдасан рещтӀараб вахӀюйин абун. Нужеца хал гьабе жакъасеб къуялъ чан нилъер рачӀулел имамасухъе: «Имам, балагье цо дир какилъ цӀалулеб алхӀам битӀун бугищ? Имам, балагье цо дир ташагьудалъулъ хатӀа бугищ? Имам, фуланаб жо гьабизе рекӀеда буго, хӀалалаб бугодай гьеб, хӀарамаб бугодай гьеб? Имам, гьаб фуланаб жо гьабунани лъи ккеладай, ккелародай?» абун, жакъасеб къуялъ нилъер гьеб цӀехолде бугищ? Нилъеда асхӀабзабазул гӀумру цӀалулаго гьеб бихьула. Гьелъ Аллагьас гъозие гьайбат кьуна. Гьелъ Аллагьас гъозда гьуркьуб рукьи гьабуна. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات», гьел гӀадамалила иман лъурал, хӀакъикъияб иман, лъикӀал гӀамалалги гьарурал, «سيجعل لهم الرحمن ودا», Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугила. Гьелъ иман кӀалалъун иманалъ гӀей гьабуларо. «Аманту биллагь» абун кӀалалъ гӀей гьабулеб букӀараванани, цониги мунафикъчи вукӀинароан жужахӀалъуве улев, алжаналъуве унгуруг, рес гьечӀо гьеб хӀакъ гьабичӀого. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб буго: «МахӀаббат рукьуде дагӀба балел чи гӀемерал рукӀулила, амма гьеб хӀакъ гьабулел чи дагь гурони рукӀуларин», – абун. АсхӀабзабаз, жододаса Аллагь разилъаял, Аллагь вукьиялде дагӀба бана, амма гьез гьеб хӀакъ гьабуна. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукьиялде гьез дагӀба бана, амма гьез гьеб хӀакъ гьабуна. ХӀакъикъаталда дагӀба баялдаса бигьаяб жо щибго гьечӀо, нилъее къварагӀараб щиб буго? Нилъеца дагӀба балеб жо нилъеца хӀакъ гьаби. Нилъерго рукъуб нилъеца бихьизаби. Нилъеда сверухъ ругел мадугьалзабазулъ нилъеца бихьизаби. Кинабниги жиндир хьвади, жиндир хъизан алуялъул инсанас хӀаракат бахъи, автоматика гӀадинан жиб букӀине аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумруялдаги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рукъалъул агьлуялдаги релълъараблъун нилъер гьеб букӀин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда бихьула цо чиясе футболист абун чи вукьанани, гьев чиясул ретӀел гьес ретӀула. Гьесул прическа гьес гьабула, жиги-жуги гьесул цӀар жиндир ратӀлида хъвала, жиги-жуги гьес рукъуб хьихьулеб гьве кинаб батаниги тайпа гьеб гьвегицин хьихьизе чангияв лъугьула, гьеб ккола гъос жинца дагӀба балеб жоялъулъ жинца гъоб хӀакъ гьаби. Гьелъ бусурбабазеги къварагӀаралдасан ккола, жакъа жодоца дагӀба балеб жо жодоца хӀакъ гьаби. Хасго гьаб сордо гьитӀинаб заманаялъ бугулелги рогьалил какдеги рахъун, мунафикъ аварагас абураб сифат, бугулиде, рогьалиде гӀахьаллъуларев чиясул хӀакъалъулъ гӀузруги гьечӀого, гьеб нифакъияб сифаталдаса гӀицӀлъизе нилъеца хӀаракат бахъ. Гьелъ алжан, гьеб гьечӀо нигӀматазги, гьединанго рахӀаталъги, гьединанго кеп-ихтилаталъги сверун ккураб жо. Алжан буго захӀмалъалабазги, къварилъалабазги, гьеб гуреб цоги-цогидаб дунявияб фитнабазги сверун ккураб жо, гьеб киналъулъго экзамен чияс битӀун кьунани дов Фирдавс алжаналдеги лъугьулев, кьечӀунани дов чи хӀисаб-суалалда халалъунги ккулев. Гьедин гуреб анани, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьебщинаб захӀмалъи барччилароан. Гьедин гуреб анани, асхӀабзабаз гьебщинаб захӀмалъи барччилароан, ХӀабашиялде ун, ХӀабашиялдаса Мадинаялде нахъруссун, Мадинаялде рачӀарабго 10 сонида жаниб 20 хадуб гъазаваталъулъ жал гӀахьаллъизе ккун, жиги-жуги жудар къадар дагьаб бугеб тушманасул къадар 200 азаралда хадуб бугеб рикӀкӀен чанги гьенир гьел жал гӀахьаллъилароан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ исламияб дин чияс ккураб махалъ, Аллагьас гъосие хасаб бихьи кьула. КквечӀунани кьуларо. Гьелъ абуна, къурайшазул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналда жаниб: «تراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون». Дуда рихьулила, Бичасул авараг, духъ балагьулел, амма гъозда мун вихьуларила. Вихьулила цохӀо загьирияб сипатала. Гъодинанго гъозда авараг вихьулареб мах, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Халикъ БетӀергьан вихьилищ? Бакъ-нуцӀалъул низам хьвади, Аллагьас бижараб букӀи гъозда бихьилищ? Гъозие гъоб гӀадияб жолъун сверизе бу, жакъа гӀемерисел бусурбабазе гьеб сверун бугеб киниг. Нуеца хал гьабе, цо къуялъ бакъ гӀакса хьвадизе байбихьанани, кинавго чи зудуве балагьизаву дурнабиги русун, жакъа къуялъ гӀажаибаб чудеса, хӀикмат лъугьун бугин абун. Гьадин хьваданиги щиб доб бакъ, гьадинахун хьваданиги щиб доб бакъ, доб бакъ хьвадизабулев Халикъ БетӀергьан чиясда лъалев гьечӀелдаса нахъ, цинги чиясда лъаларо дуниялалъе къимат кьезе. Дуниял гьабулев 24 сагӀаталъ хӀама гӀадин хӀалтӀулев, бищунго гъоб дуниял хъатинибе щведал херлъиялде улев, хадур бухдул сурудулев, хадуб цинги мацӀ бабадулев, хадуб азарго батӀаяб унтиги лахӀтуялъуве улев, щибго жинца бакӀарараб гьеб дуниялалдасан пайда босичӀого, я Аллагьасул диналъе, я жиндирго чорхуял рахӀаталъ. Гьеб жакъа къуялъ нуеца хал гьабе, Аллагь кӀучарал бусурбаби дица тула, Аллагь цӀикӀкӀун гӀудурегӀан гьарулин, Аллагьасде иман лъуларездасагицининан. Нуеца хал гьабе, цогидал суббота-воскресеньялъ отдых гӀаги абулел рукӀун. Жакъа къуялъ нилъ суббота-воскресенье гьечӀого хӀалтӀулел рукӀула, гӀемерисезул балеб какицин букӀула гӀедегӀараб, хӀакъикъаталда какищаб щиб жо гьаб абун лъалареб куцалъ. Гьедин бакӀарараб дуниял ахиралда гъосул питнаялдеги сверул. Нижеего цуяс бицулеб бу, дов цо Хасавюрталда флешкаби ритӀулел заман букӀараб цо заман нужеда цӀикӀкӀун лъалеб. Гьадал флешкабазул сезон баккизегӀан, жиндир цо гӀагарав чи анила, цоги досул гӀагарав цоги ресалда вугев чиясухъе. Ле, дур фуланаб гӀемераб буцӀцӀиги буго, закат бахъизе ккола, дие къварагӀунги гуро бугеб, гъов абулев чиги изан ресалда вугев гъов чиясда гьедин бегьуларо абидал, дов ресалда вугес абун буго бахъиларин жинца налогал кьулин абун. Цинги рачӀана хадур цӀад гӀадин флешкаби щейин абунани, закат бахъулареб буцӀцӀуда тӀаде флешкаби рачӀула бацӀал абунх. Гьелъ Аллагьасда данде вагъун чи бергьуларо, вацал. Бищун цӀудурав чи дица тула гӀодовги лъун кӀал бухулеб маха вуцӀцӀун чӀулев чи, ще, гӀемер къапӀанани цӀикӀкӀун щулелъидал гъосул кӀалала. Гурищха? ЦӀикӀкӀун щула гъосул кӀалала. Къулелъи лъалеб маха къунчӀиялдаса цӀудураб хӀалтӀи букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ нилъ Аллагьасде данде рагъун бергьуларо, вацал. Нилъеда бихьула улугьияталде дагӀба балев вукӀарав Намруз кин Аллагьас гьалаг гьавурав. Велгурел цуги-цугидалги улугьият Аллагьлъиялде дагӀба балел рукӀарал ханзаби кин фасад гьарурал. ФиргӀавн кин Аллагьас гьалаг гьавурав цин гъанкъизегӀан цеве, къуркъби тӀаде тӀамун, гьаб тӀаде тӀамун, доб тӀаде тӀамун. Аллагьас нилъ гьаругеги гьединан гьалаг гьарурал гӀадамасан, Аллагьас нилъ гьареги Аллагьасе гӀубудият лагълъиги гьабун, Аллагь разилъи тӀалабги гьабун, Аллагь разиял гӀадамал улеб рукъуре ине мустахӀикъаздасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьанжецинги исламияб диналдасан мугъги байдал, инсанасе дуниялги хиралъун ккедал щивха лъулеб? Жакъа къуялъ нилъ ругеб хӀалха. Ал-Имаму ШафигӀиясул заманаялъ, ал-Имаму ШафигӀияс бицулеб бу жиндир заман, жакъа нилъер заман гьелдаса кьаралъун гурони хӀалакълъун гьечӀ. Ал-Имаму ШафигӀияс диваналда хъвалелдасан ккола: «НагӀибу заманана вал гӀайбу фина». Нилъеца заманаялда гӀайиб чӀвадуйла нилъелъ гӀайибги букӀун. Жакъаги гьебго жо бу. ВахӀха заман квешаб бу. ВахӀ цебе заман гьадинаб букӀана. ВахӀ гьанже заман гьадинаб бу. Заманаялда щиб гӀайиб букӀина, вацал? Добго бакъги, добго муцӀги, добго цӀвабиги, цинги долго накӀкӀалги гӀайиб нилъедалъидал бугеб. Гьелъ абуна: «Вал гӀайбу фина, ва ма ли заманина гӀайбун сивана». Заманаялда гӀайиб гьечӀила, нилъеда гуруго, нилъ рукӀун гуруго. «Ва нагьжу за замани бигъайри замбин». Мунагьги гьечӀого нилъеца заманаялда гӀайиб чӀвалеб бугила. «Валав натӀакъа заману», цинги бина гьажана, ай, гъоб заманиялъе Аллагьас кӀалъазе мацӀ кьун букӀарани, цинги гъолъ нилъ какизе рукӀанила. «Ва лайса зиъбу якулу лахӀма зибин», бацӀица бацӀил гьанкуларила. «Ва якулу багӀдуна багӀдан гӀияна», тӀатун нилъеца нилъгоха ккулел ругила. Нуеца халабе какулел гуруго, гьас дов какун, дос гьав какун, гъибат абулеб жо жакъа гӀадамазда гъибатин ккулеб хӀал гьечӀо. Гьас досе политика хӀан, дос гьасе политика хӀан, гьас дов хъущтӀизавун, дос гьав хъущтӀизавун, хӀакъикъаталда гьеб гурищ бугеб базар? «Лабисна лил хидагӀи мусухӀал даъни», нилъеца гуккизе цинги гӀиялъе жоялъул цӀуку ретӀун бугила, амма жанисан бацӀалги рукӀун. «Фавайлун лил мугъири иза атана», балагь бугила нилъеда тӀаде вачӀулев чиясе нилъехъе жив вачӀидал. «Диянатуна ат-тасаннугӀу ва тараи», гьабулеб динги нилъер бугила хӀалеб жо. ХӀакъикъаталда доб заманиялъ цо артист вукӀун ватани, гьанже дов цуясда хадуб 10 нолги лъун гӀемерлъун артистал, «фанахӀну бигьи нухадигӀу ман ярана», нилъ ругила гьеб диналдалъун нилъеца нилъ рихьулел чи гуккулеллъунин абун. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб жо, вацал. Гьеб дуниялалъ жиндир жо гьабичӀого толаро. Гьел лъикӀал чагӀазул байтал ккола, цинги кквезе чи тӀагӀаяб, хӀалкъинчӀеб давлайила, ай дуниял, дур миллионазул тавуш ун буго, гӀурхъи ун буго. Домаха миллион, цинги миллионал абулан дун гьитӀинама, гьанже миллиардал рачӀана, миллиардерин абула. ТавазугӀал чӀваяб хӀуббу рияса, ай мун чӀваябила гӀудубигӀанлъиялъ дуниял букӀи, хӀалтӀи хвана гури духъ гӀашикъазул, гӀашикъал чагӀазул хӀалтӀиго хванил. БетӀерлъуда тӀадги нилъеда рагъулеб куц бихьулев баркамуда гьваби гӀадинан. Факъру бергьун къаяб къимат гьечӀеб мал, хӀакъикъаталдайила мискинлъи бергьун къаяб къимат гьечӀеб буцӀи, мун сабаблъун вацал гӀадабатлъана, ай диналъул вацлъи хванила мун сабаблъун. Гьелъ кӀиго вац ватула кӀалъаларев. Хасавюрталда чанги вацалу цоцазда кӀалъаларев гъурущ сабаблъун. ГӀакълу ду чӀор щвеяб чӀухӀараб жагьлу чӀвана гурищ дуца гьал муъминзаби. Мун лъикӀаса таяб тижарат-базар, бергьана гури мун гьаб халкъалдаса, хур бекьи, букь бахъи нахъеги кьабун кьуна дуца азе банказул счётал. Гьанже хасго жив-живасул карточка батула, гӀеме-гӀемераб жо жаниб бугеб, гӀеме-гӀемераб жо жаниб бугеб. Кисинеб рехизе щай щулареб, счёт номералъ гӀадин, гӀадан реццайчӀо, реццичӀила, цебе-цебе тӀурун, хадурги ахӀун, алъ гӀадин гуккичӀо абнау дуниял, дуниялалъул лъимал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, дуниял гьаби шаргӀалъ какуларо, вацал. Какулеб жо ккола гъоб дуниял чияс рекӀелъе биччай. Гъоб рекӀелъе биччайдал чи лъугьула жинца гъолъие лагълъи гьабулевлъун, Аллагьасе лагълъи гьабичӀого. Гъолъие гӀоло гьереси бицулевлъун, гъолъие гӀоло гӀадамал гуккулевлъун, гъолъие гӀоло инжитлъи жинца тӀаде баччулевлъун. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо нуха нижер дарсида бицана, жив Алеппоялде улаго жинда нахъа вукӀанила кӀиго гӀолохъанчи, жинда рагӀулеб бугила аз бицулеб жо хас. Цебесеб скамейкалда жив вукӀанила гӀодовкӀун. Гьав цуяс абулеб бугила жив Америкалде ун вукӀанин хӀалтӀизе. Жинца дуба пуланаб, пуланаб, пуланаб хӀалтӀи букӀанин гьабулеб абун. Ав цо гьудулас ав цуясда абунила, унго нечечӀищин мун гьеб инжитаб хӀакъираб хӀалтӀи гьабиз. Ав цуяс абунила, кинин нечулев жиндие доллар кьулев вугеб маха. Гурищха? Жиндие доллар кьулев вугеб заманалъ. Нуца халабе, вацал, чи инжитлъараб маха, хӀакъирлъараб маха, гӀудубигӀанлъараб махалъ гӀарцуца щиб чиясе кьелеб? Амма чи тӀадегӀан вугев заманаялъ ва чи Аллагьасукьа хӀинкъун дин ккун вугев заманаялъ мискинлъиялъ чиясе щиб абилеб? Гьелъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, нилъеда вихьула, 14 рукъи бараб гурдеги ретӀун жив аравлъи, Байтул-Макъдисалде жив щведал, радияллагьу гӀангьу, цинги Байтул-Макъдисалъул кӀулал русизе жив дуве вачӀидал дура рукӀарал чӀехӀе-чӀехӀиял попазухъе. Цинги Абу ГӀубайдат бни ЖаррахӀица дозухъе инегӀан цеве абулеб буго: «Я амирал муъмининила, мун метер цо чӀехӀе-чӀехӀел дол гӀадамалгун дандчӀвазе вугила доб диналъул, гьеб цо ретӀелгӀаги хисун лъи гурищинаб, гъос гъосда щибил абураб». Абу ГӀубайдат бни ЖаррахӀ, радияллагьу гӀангьу, живги кутакалдасан варагӀ бугев, такъва бугев сахӀабияв, хадувехун жив шагьидлъун хварав. ГӀумар асхӀабас гъосда абула, радияллагьу гӀангьуяс, мун бетӀер гурев анани жинца мунила дуе тамихӀ гьабизе вукӀанила, хадув гъос абула рагӀи, исламалъул тарихалда жиб-жиб къарнуя жиб хадур ругезехун кьураб: «НахӀну къавмун», нилъ къавм ругила, «агӀаззаналлагьу бил ислам», исламалдалъун Аллагьас тӀадегӀан гьарурал чи. «Фамагьма ибтагъайнал гӀиззата фи гъайригьи», дин гурелъулъ нилъеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал, «азалланаллагь», Аллагьас нилъ гӀудурегӀанги гьаризе руг. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, бусурбанчиясе исламияб дин жиб букӀизе ккей единица гӀадин авалалда, амма хадубехун букьарал нолал лъегъос. Амма авалалда единица гьечӀунани, цуйил гьечӀунани, нахъ ругел нолазе щиб къимат букӀизе бугеб? Гьелъ буго жакъа авалалда бугеб доб цуйила бусурбабазул бегун букӀиналъ, жодода гъуркь нарт батаниги мискинго ругел. Жодода гъур цуги-цугида бечелъи батананиги жал фитнаялъулъ ругел. Ва жодор мацӀ цо бугониги, дин цо бугониги жал рикь-рикьун ругел. Амма цугидал Евросоюз абун цулъун вугел замания жодор мацӀ батӀа-батӀияб букӀигун цадахъ, динал батӀа-батӀиял рукӀигун цадахъ, нилъеда гьел цулъун рихьула, амма мацӀ цуял, дин цуял бусурбаби рикь-рикьун гӀарабал нилъеда рихьулел заманалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ абураб ккола ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс: «Инна ахвафа ма ахафу гӀалайкум», жив нужеда бищун хӀинкъулев жо вугила щиб жо гьеб? ИттибагӀул гьава, нуж шагьватазда, лаззатазда нахърилълъи. Гьелъ гӀадамазухъ гӀенеккараб заманиялъ гӀадамал гьаб ракьалда тӀад ругелин кколаро, бицулеб жо гъозул космосалас гӀебеде букӀ. Кьара-кьараяб букӀула. Унго гьав чи гьаб ракьалда вугевищин ккараб куцалъ, ва тӀулул амал, хьул халалъиги. 70-лъе вахарав чи вукӀула, нахъеги 70 базе рекӀеда букӀуласа. Я, дир диналъул вац, 100-лъа тӀаде улел чиги гьечӀо килщаз рикӀкӀизе гурунани, заман щун гьечӀищ дуе гьанжегӀаги Аллагьасде вуссиз? Цо чи ине вуго цо тупик абун нух гьечӀеб бакӀалде, ягъари дове щулеб махалъгӀаги дов чиясда лъазе ккеларищ жиндир остановка чӀулеб бакӀ рагӀалде щулеб букӀин? КагӀан кин букӀаниги, гӀулухъанав херасе хвел батӀа гьечӀониги, цо чиясда лъазе ккеларищ жив рагӀалде щулев вукӀин? Москва-Баку абун поезд букӀулан цебе. Москвалдаса Бакуялде рекӀарав гьасда лъазе ккеларищ жакъа щвечӀониги, метер щвечӀониги, щуго-къо гурони балеб гьечӀин гъолъ гъубе мисал, ункъо-къо нухдаги ун бугони, цо къо гурони жиндие хутӀун гьечӀеблъи. Амма къайиги бакӀаричӀого гъова гьекъа кванан гъов вугунани, поездги ун батула, къайиги бил ун батула, гъовги гьардухъ лъугьине ккула, гьеб жо лъаларев гӀакъилчи вукӀизе бейлищ, гьедагӀан ахӀмакъго инсан вукӀизе бейлищ, вацал? Бевларелъидал лъазе ккеларищ чиясда. Жакъа напсалъ дида дун гӀулухъанав абун ккезавуниги, матӀуялъуве балагьидал хъахӀлъулеб мегеж лъазе ккеларищ? Паспорталде балагьидал щиб год рождения дир бугеб абун бихьизе ккеларищ? МатӀуялъуве балагьанщинахъе чӀегӀераб расги бу асда, цинги анищаз бихьизабулеб, паспорталде балагьунщинахъе гъосда, 70-лъе вахарав, 60-лъе вахарав кидаго 18-лъ вугев гӀадин цифрабиги рихьулел гъосда. БитӀараб букӀинищ, вацал? Гьелъ Аллагьас гӀакълу кьеги нилъее, нилъ кире щун ругел абун нилъеда лъазе. Ва нилъ къачӀадизе кколеблъи нилъеда лъазе букӀизе, Аллагьас нилъее кьуралъе нилъеца шукру гьабиз. Гьел дуниялалъ чи гуккичӀого вукӀулар. Гьелъ ГӀали асхӀабас абулев, радияллагьу гӀангьуяс, амма иттибагӀул гьаваялда нахъбилълъиги, гьел чи хӀакъаб жоялдаса къусизавулил, амма хьул халалъиялъ чиясда ахират кӀучезабулин абун. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, битӀун лъазе. Неца хала абиларо, цинги хутӀараб хадубехун нилъее, иншааллагьу тагӀала, МухӀаммад Расулица бицизе батила щейин абунани, цересел гӀалимзабазухъ цӀаларал, цинги гӀалимзабазда жо лъачӀого букӀулар, гъол лъаларелъун чӀаниги, ал цо-цо жваргъезаризе ккола, жваргъезе кин ругел, гьадин гьанкӀезабизе ккола, дов цебе щар бахъулан, рахьги тӀун гӀабаялда жанибе гьанкӀезабух. Гьанже нилъеца гьанкӀезабизе ккечӀониги, МухӀаммад Расулица нилъееги цо щиб гьанже бицизе бати. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул саламги, Аллагьасул цӀобги, Аллагьасул рахӀматги лъеги нилъ киназдаго, хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъер щивасе лъикӀаб гьабизе квешаб тезе Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъ киналниги дуниялалъул балъгоял балагьаздасан, ахираталъул гӀакъуба-гӀазабалдасанги цӀунун, ахирияб хӀухьел, ла илагьа иллаллагьу МухӀаммадун расулуллагь абун, калимату шагьадатайниялда унеллъунги гьареги. Аллагьас нилъ киназего Аллагьас тавфикъги къуватги кьеги, исламги бокьизе, аварагги вокьизе, Аллагьги вокьизе, динги бокьизе. Хириял диналъул вацал. Гьас бицараб хабаралъул хӀасил гьабураб мехалда гӀемераб жо бицана. Амма, хириял диналъул вацал, гьаб исламалъул, ислам Шагьадат букӀа, как бай букӀа, кӀал кквей букӀа, хӀеж гьаби букӀа, закат-сахӀат кьей букӀа. Гьеб жо буго нилъее кьучӀ, фундамент. Гьеб буго рукъ базе бугев чияс гъоркь тӀамулеб фундамент гӀадинаб жо. Ислам буго балугълъаралдаса нахъе жиндир рухӀ чоргъолъа инегӀан кинавгӀаги чиясул гӀумру. Гьеб кьучӀ буго. Гьанже инсанасул гӀумру балугълъаралдаса нахъе рухӀ бахъун жив инегӀан бугеб кинабниги гӀумру гьесул ислам буго. Исламалда букӀизе ккола гьесул хьвада-чӀвадиги, исламалда букӀизе ккола гьесул гӀамалги, исламалда букӀизе ккола гьесул халкъалда гъорлъ, диналъул вацазда гъорлъ бугеб хьвада-чӀвадиги, общенияги, исламалда букӀизе ккола гьесул гьединго жиндир гӀумруялда жаниб исламияб вацлъиги. Бищун тӀадегӀан гьабураблъун бугеб жо буго Аллагьас гьеб исламияб вацлъи. Щайилан абунани, насабияб вацлъи, эбел батӀалъараб мехалъ батӀалъула, вацал рукӀула, вацгӀалзаби лъугьула, цинагӀалзаби лъугьула, амма исламияб вацлъи дин батӀалъичӀого батӀалъуларо. Хириял диналъул вацал, нилъее гьаб исламияб вацлъи цӀунизеги тавфикъ кьеги. Хадуб Аллагьасулгун бугеб жиндир бухьен гьас бицана. Аллагьасулгун бугеб бухьен, гӀадамазулгун бугеб бухьен, кинабниги жиндир гӀумру, жинца гьабулеб хӀалтӀи, жинца гьабулеб хӀалтӀи кинабниги гьеб шаргӀалъул рахъалда, исламалда букӀине ккола гьеб. Гьеб мехалъ буго гьеб ислам хӀакъияб гьесул. Гьасул хабаралдасан цо хӀакъикъат, хӀакъаб къокъго абуни. Гьал нилъ бусурбаби Аллагьас тӀадегӀан гьари исламалдалъун бицана. Аллагьас нилъ тӀадегӀан гьарун руго исламалдалъун. Гьединлъидал нилъее бугеб тӀадегӀанлъи исламалдалъун буго. Нилъедаса исламалъе гьечӀо. Нилъее буго исламалдасан тӀадегӀанлъи. Гьебги бичӀчӀизе кколаха гьасго абухъ. Гьанже дунги гӀемер кӀалъаларо. ТӀоцебе дирго рахъалдасан, ГӀали-хӀажияв, дуеги, дуда цадахъ ругезеги аза-азар ракӀалъул баркала буго. Дуца абуна, куллу жадидин маргъубун лазизун абун. Конечно, гьеб битӀараб рагӀи буго. Гьаниб бицаниги, дур хабаралъухъ гӀенеккизе гӀемер чиязе бокьулеб буго, дуе реццги гьабулеб гьечӀо дица. Дур хабаралъухъ гӀенеккизе бокьулеб буго. Диегоги бокьана, гьелъ вачӀана дунги гьанив. Аллагьас нахъа-нахъеги рачӀизе нужее тавфикъги кьеги. Хеко-хеко рака. Жакъа бихьулищ гьаб халкъ, гьаб халкъ нужер хабаралъухъ гӀенеккизе гӀашикълъун рачӀараб халкъ буго. Гьадин рачӀизе гьазиеги тавфикъ кьеги, дуеги тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.